dagiti sarita ni Lola Angela. Bueno, Bing, agulime ken agtal na kayon. Tayrugi tayon ti sarsarita tayo anapauluan. Ti pusag, ti karayan. Idion unana apanawad o Bing, ada nalawa akarayan, apagdidigusan dagiti lumugar. Nalinak kanadalos ti danumna, nga isumatan ti pagtataudan, ti inumanda adanom. Nabuslon ti agayos adanom, iti karayan, manipod iti sorong. Iti maysa nga aldaw, Wow, nagmayaten. Enjoy. Maayatan launay dagiti babbaros ken babbalasang agdigos ditoy karayan, laring. Wen nga rod, Cardo. Ado pa yung dagiti umay dumayo. Gaputa kayat damat nga imatangan ti kinalinak ti danom tayo. Naidumduma ti danom ti karayan tayo, laring. Iso anas ken mat ataripatun tayo. Wen, lakay. Mala, agawaan ta taglaba ditoy karayan takay. Kalpasan na, mapanak mo tinigitalon ko. Kadwaan ka pa ingaglaba. Ay Kardaw, nakitam ka din tinapasama ki Jay Karayan. Apay, anya tinapasama ki Jay Karayan, tatainag. Ay, nagadaw anay wara basura i Jay Karayan. Anya? Nalabit a basura dagiti dayo ang nagdidigos i Jay. Imbati dalatan ti basura da iti danom. Nagado adayo ti nagdidigos si Jay Karayan iti kalman, tatainag. Nas ka na mabagaan dagiti dayo nga umumay ditaoy. Ta saan da kumamot arugitan ti Karayan na pagtataudan ti danom nga inuman tayo. Wen tatainag. Nasken a mabagaan dagiti tattao. Ta saan da pagibelengan ti Karayan. Una yan. Nagado nga agpayso ti naiwara a basura dito'y igid ti Karayan. Pudno launay timbaga kanyak ni tatainag. Anagado ti basura anay wara dito. Sapay agsakdo ang iti inuman ta danom. Ngam kastoy matan tinapasama. Mapan kay Jay surong. Ijay ka sumakdo. Saan adi ti pagtapwakan ti danom ti pagalaan. Ta doonay tinaiwara a basura dito. Wan, lakay. Hala, ano sa kong tagdalos dito Karayan? Ala, tulungan kan nga agdalos, lakay. Kapag ilag tagdalos, pidutek dagiti na iwara a plastik kanda dumapay. Adulamin day tang araramidom, Cardo. Yung kakidin agdalos-dalos di tayo ti Karayan. Anya ko man na pagibulungan day ti basura. Saan na pagbasuraan ti Karayan, Bert? Ijay ti pagtataodan ti inuman tayo adanom. Ken lamos asidain tayo. Cardo, di mon pakibiyangan dagiti na iwara ijay a basura. Sa dinong arot ti pagbasurahan ngay, no saan nga ijay Karayan? Bert, Ipaano tayo kiti dagiti basura tayo ijay Karayan anya? Ijay tumang kiti ti pangibulungan kiti basura. Bert, di mon ulitin tagi basura ijay Karayan. Datayo metlaeng nga agindag ti nakakaase, no marugitanan ti Karayan. Kasano ko marugitan ti Karayan? Kat agan anod mo ti danom nang agpababa. Kaya tasawon day ta, maianod dagiti rugit ti Karayan. Anya? Mapan ka lagbambandong agdalos-dalos ijay. May bema dagiti dayong agibuling iti basura da. Anya nga rod ngay. Talaga kasta. Ipaanod ko dito'y karayan dagiti basura. Ay, iyang! Ay, tapay ng belang mamatan ti basuram di Karayan. Kat dito'y mati talaga pag-ibas basura. Anya? Kaya't mo asawin, nabayagan dito iti pagibas basuraam? Katwan, apay aya. Saan nga raw adagiti dayo tagibas basura dito'y Karayan? Da kayumot gayam kinibay. Anya? Nalipatam ka din dito'y Karayan ti maisa pagtataodan ti taraon tayo? Cardo, Kasanupay ita na maalam ti basuram, ket nayano din ang nagpapaba. Sigurado ang may salat-salat dagiti basuram kadagiti remeng iti igid ti Karayan. ay na, Cardo. Pagbasuraan dito'y karayan. Anya? Agpada kayo iti ugali kini Bert.
Ijay surong ti pagal-alak iti danom nga inuman. Ta iso ti ayang tinadalos a danom. Iyang, laglagi pam, nga oray dito'y babati karayan ket nadalos ti danom na. Iso asaan arumbag a pagibasuraan. Nagalas ti ugali dagiti dadduma a kaaruba. Ta saan ta nga nadan ti karayan? Pagibasbasuraan dagit din. Kardo, Lapdak ida nga gibuling iji karayan, lareng. Ija ti pagtataudan ti danom ngayon inuman tayo. dayta nga rod ti saan ang mapanunot dagiti dadduma a kalugaran. Nabayag dagaya man nga agibas basura ijay karayan. Saan tayo ang makita dagiti dadduma a basura? Gaputa ipaanod dang agpababa iji karayan. Kardo. Tinaskan ket... Ay nagpigsa mo tanda di akimat. Di. Dayjay man tigimat ken gurod. Nakaskas daw. Ta saan pa'y matapanawin ti panagtutudo? Ket nagmayat lang ti panawin itay. Uwan nga rod. Ni. Kelat na ito apa naggurod na. Ket... ni. Agtudod iti napigsa. Ay sus, kelat na ito anong pasama ka. Nagawang matagkidanom iti karayan. Anya ka din dito ang mapaspasamak. Rumbang ko mga adalim ti danom ti karayan. Gaputa nagtudo iti napigsa. Kardaw, naabatan meten ti karayan. Imposible da ito'y apasamak. Nabuslon ti danom ti karayan. Saan anasayat dati ang mapaspasamak ka kalugaran? Datayon ano mo garti nakakaasi. Gaputa awanin ti pagalaan tayo ti danom ngayon naman tayo. Kardaw, anya nga ta tinapasamak. Tanatsanan meten na namimpinsan ti danom ti karayan. Kardaw, mawawlao na yung dagit anak ko. At akadi pa'y danom yun ta dumawatak. Pakawanan nakbart. Naibos mo ti danom may. Anya? Mas dawak. Takla at anapasamak ti kastoy. Nagtudo iti napigsay di rabi eh. Ngam idi makariing dagiti tattao. Nakita damot niya awanan ti danom ti karayan. Ay na, kanuwa nga tanga... Ni, api ka di iyang. Mawaw kami una yan na pamilya. Awanan ti danom me. Ang mga nadapay na bati a danom yo. Iyang, kasta mo timbaga kanyak ni Bart. Ngam, awan mo ti danom may. Agpapada tayo niya awanan. Awanan ti mga adaranudor ti danom ti karayan. Ay, namagan. Ganda gitilangan bato ti adda dito ang makita. Kardo. Sino ka nagparang? Apay nga mamunak. Siya ti agbanbantay dito'y karayan, arin ang gasan dagiti kalugaran. Anya? Nagibaleng da iti basura. Saan da nga inannadan ti karayan. Ay, engkantada. Mawaw kami launa yan. Kasapula mi ti danom ama inom. Kardo, si kalaang ti mangisaksakit iti karayan. Nakitak ti panagdalos mo. Ngam inulit latta dagiti kalugaram ti nagibaleng iti basura. Naabbatan ti karayan gapo kanyak. Agsubli laang tilinak kan kinabuslon ti danom ti karayan. Numadalusan ti aglawlaw na. Anya? Adulauna yan ti basura iti aglawlaw ti karayan. Nuranggasan da ti karayan. Maranggasan met dagiti mangdadael iti daytoy. Engkantada. Kardo, isurok kan ka ti pagalaam iti danom nga inuman nyo iti asawam. Si kalaeng ti rumbeng a maipaayan iti danom a mainom. Gaputa na saya at ka a tao. Engkantada. Sa dino dayto a lugar. Adda ubog ditoy. Daytoy ti pusag ti karayan, Kardo.
Ti pusag ti karayan, ti pagtataudan ti nalinak adanom ti karayan, arinugitan dagiti kalugaram. Anya? Mangala ka iti pangikabilam iti danom, kat agawid kan. Painumam ti mawaw nga asawa. Wan inkantada. Agyaman nag-unay ken ka. Agyaman nakta na kainumak matlaangan lakay. Wala ring. Datalaang ti adadanom na mainom. Sa dino tinangalaam iti dayto adanom. Manipod iti pusag ti karayan. Insuro kanyak ti inkantada a para bantay iti karayan. Anya, inkantada ko nam. Wala ring. Kelat ang nagparang kanyak ti inkantada. At dapay namnamang agsubli ti danom ti karayan. Anya, Sigun iting kantada. Nasken a madalosan ti karayan. Kat agsubli adagos ti danom manipod iti pusag ti karayan. anya, Tinasayaat. Kasaritak dagiti tattao. Tadalosan mi ti igid ti karayan. Iti kasta. Agsublin ti danom manipod iti pusag ti karayan. Ay na, dadalin taulom Kardaw. Ibagamkit din na nakasaritam ti inkantadang agbambantay iti karayan. Mamati kayo kumakanyak kakalugaran. Adu kayo ang nagibasura iti karayan. Iso pagtitinulungan tayo kumadalosan ti karayan. Ala, agtitinulong tayon kakalugaran. Ay na, awan ti pigsak nga agdalaws, tawan ti danom amainaw. Kakasilaw na yung ti pamilya kamawaw. Ay, unay na kami ba, Kardaw? Mawang kami launa yan. Ala, ikan kayo iti danong nga inuman nyo. Ang naggapo ijay pusag ti karayan. Anya? Ada mainom adanom mo, Kardaw? Wine. Painuman kayo. Gamkalpasan na. Agtitinulong tayo agdalos ijay karayan. Adupay ti basura dito, kakadwa. Ay ko, pagtitinulungan tayo adalusan, iyang. Winbert, Nga magsagana kanyak na dyan, Kardaw. Tano sana put na dagiti imbagbagan ng agsubli ti danom ti karayan. Kalpasan na makadalus tayo. Talaga makaraman kanyak. Bert, Kailangan pa kasdawak. Ado ti danom nga ipapainom na kada tayo amawaw. naggapo ka numat iti pusag ti karayan. Sa dinong at tayo taapusog ti karayan aya. Ay jay lang ti papanan tayo, pangalaan iti inuman tayo. Bert, Alala, ituloy tayong tagdalaws, kakatwa. Ay kakatwa, nadalusan tayo taglalaw ti karayan. Awan tayo ti nagsublihan tanong ti karayan. Ang mga nosaan matapod no ti imbaga ni Cardo kata tayo. Ay, huwag na paisaw. Niloko na tayo lang. Ay nagsagana tayo dyan tao, nagululpod lang. Tinasayaat. Umasidag tayo itayan ni Kardaw. Tadamagan tayo kung kuwana ti ayan ti pusag ti karayan. Tayo jay ti pangalaan tayo iti danom amainom. Kardaw, nabayagan nga urayan tayo ti panagsubli ti danom. Kat nadalosan tayo meten ti aglawlaw ti karayan. Bambandong tayo sa amat lang. Aguray tayo laang tatainag. Patsiklaw na timbagat inkantada. Ay, kulatan nag-aangay. Ay, kakatwa, kumita kayo iti surong nay. At dadanong magpababay ti karayan. Huwag nga agpaisaw. Danom ti bumababa dito'y karayan. At dadanong ay. Gusto lang na ito ano tayo ni Cardo, kakatwa. Kakalugaran! Nagsublin ti danom ti karayan! Gapo iti panagtitinulong matlaeng dagiti lumugar, adalusanda ti aglawlaw ti karayan, nagsubli matlaeng tilinak kan kinadalos na. Kat manipod itin ubing, saanen, anagibasura pay dagiti agindag, iti dayta a karayan. Bueno bing, ditaan tinagipusan, ti sarsarita tayo nga insurat ni Isagani Yalong Bulyeser. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, kanday to'y nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing,
Kayat ko man nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet ken agnaknak man kayo, aggaget ken agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramiden nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, makatulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipindasin siya kayo. Takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinnaor? Ken saan kayo nga agalala, iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga orasyo amin.